Abasahani go basegeture kwigwatirani n'ekikosi kya maboko bunenjere ya moyo kwenyera obumanyi eri kwagendereria aniga gocha chinga kya basaye aho bagendete kwigwatani ase ekisukuru ky'obubundi ime ye county ya Nyamira omuroberi ogosirwa ne serikali y'okubwatirana n'ebengi ya KCB okwana korwa ase esukuru y'obubundi ye Litongo ime yegwaria gesimo mu bisa korwa ase county ya Nyamira Nixon Ayora okolikiwa kwa barukiwa bonigo asingirire buna obaitambura roro kwenyorera obumanyi bw'ekikosi kya maboko muri kitupol kapukara naroboturwa senjira yobwikira ubunenjere yemo yogosiria obwebyase binyoro obutumiki bwa malego yogotinde gati yo bosalya bonde ningabasaba bagenda takaba bagosemerwa kwa nikimunango ebwatani baramo n'ekikosi kya maboko nanene ekyo kigosirwa mune county ya Nyamira kubwatagaramo n'ebengi ya KCB bunenjere yemo yokugendera kwenyorera obumanyi bw'ekikosi kiga abasaye ne b'emyaka koru emyaka 18 mpaka emyaka 34 na bancheire gukora interview ye batware kibande n'ekisemi kya primary ose secondary ndoche abana mbuya bakire na banga ase goikerana okugani koito nande twabaganiria amaye kurenganamo na Nixon Ayora oyule ndrina kurwa serikali ya county ya Nyamira nigo anene asokorikiwa kwa abasaye abali gati emyaka 15 gwike emyaka 34 ili kwibwatana muri kisikuru kiga cy'obubundi me county ya Nyamira nigahereire obwaita bororo bw'abasaba gakwenyorera nigetambiko rikorengana muno mwarimu munene w'esukuru yiga emanyakanita muna Litongo Vocational Training Center eyogotoka imeye wadiga ya gesima ayadeko bagakogerana kubulia abibuli gosegeta abana babo kwibwatana muri kikosi kigere kwenyorera obumanyi obura bakonye asa matukagocha chikosi ekiga chigosiria obosari ase eng'encho abanafunzi bagochaga iga baba bisi kero bagosoma na bagosoka isiko gari banyorire egasi yabo bagokora bono buna bono naigwa bagambi gesima iga bakolalamika ng'aba oboibi bwabeire obonge bw'amatoke buna baretete abana esukuru iga omogambi nachaga ntebinga siku izi oboibi nonye nobwechingoko mbopunguete abaibori bari isiko gari motarareta abana koranchereta abana basomigu gekogera ntumaete oboiseru mbore chinyumba serikali kayanchire kubakonya tikamoreta abana basome abaigani gati abahorokigwa ubaikiranira ase esukuru yiga nane bagendete kwenyorera obumanyi obuiga na kogenderera koba bakwegokeria negusigeta abasebe bandi kwibwatania muni ekikosi ekiga sai niko nafanya kazi online from the skill I've gained in this school. Kasi sidhani kama ningeweza achana na madawa za kulevya hazisaidia kitu. Ni kuja hapa hivi gain skill, hata kama ni kuunda magari, unda gari upate pesa yako tu safi. Hapa hivi tunapata knowledge and skill ambayo inatusaidia. For me nachukua ICT na beauty and mimi naona like nikitoka huko nje nitagain sana na itanisaidia. For those who are idle, me nawaomba tu wakuje huku because like tunasupportiwa with our government Nyamira County KCB na tusponsor na tulipia school fees. Gingo ripote getasini kyo wanjete kya Getembe kurigasi nseme chiga cheri Tongo award ne ya gesima ibunga ne abagitutu wa Masabe County Nyamira inche gongoro ko Polycarp Okara.